Seda aastat mul on põhimäärus ära linnapeale. Aitäh! Meil on siin mitu põhimäärus, aga kuna siin lastajad murumuna tuli tügise kokku ja nad avastasid, et neil ei ole korralikku töökorda koolekogu töötumiseks, siis pöördus koolekogu liige linnavalitsuse poole ja koostöös linnasekretäriga. Leidsime, et oleks mõistlik siis need koolekogu töökord lahti kirjutada asutuste põhimääruses ja seoses sellega on siis need põhimäärused teil täna linnavalitsuse või linnavalitsuse istungil kinnitamiseks. Ja teil on korralik seletuskiri ka siia juurde pandud, et ega ma rohkem siia kommenteerida ei oska, kui teil on küsimusi, siis võib-olla küsimuse, aga ma ei hakka seda seletuskirjade ette lugema, et põhiline on jah, põhiline, mis on koolekogu töökord on uuesatud ja tulenevad siis võib-olla seadusest mõningaid vihiaspekte, siis kui on küsimusi, siis... Nii, aitäh, kas on küsimusi? Palun, Aare. Mul on küsimus, et kui siin põhimääruse uuendame, et siin ma vaatan, et mõlema lasteaia põhimääruse paragraf 5 ütleb, et lasteaia teeninduspiirkonnaks on Elva linna haldusterritoorium. Et kuidas meil siis täna on Elva linna, sest lasteaedadel on teeninduspiirkonnad või ei ole? Et põhimääruse järgi tuleb välja just kui oleks, aga lasteaedadel on teeninduspiirkond Elva linna haldusterritoorium, niimoodi kirjas on. Aga meil on lasteaeda vastuvõtmise korras on meil on järjekord kõikidele ühtmes. Siin on põhimäärus, on teinud kirjas. Aga kuidas, aga see ei saa kuidagi võimalik olla, sest neil ei tohi oma või vastuvõtmise tulemust? Ega nad ei ole vastuvõtmise. No aga kui meil on konkreetse lasteaeda, kui on teinud kõik on määratud, aga meil nagu linna, linnas tervikuna ei ole, et kuidas need peavad mõlemad ühte jalga käinud. Teelikand on vabade kohted olemas, või sõida juur vastu, aga me võtta see klapead vastu väljast poolt teelikand. Ei, see ei ole usada, aga... Võib-olla nüüd ka. No aga kas, kui meil teenituspiirkond on olemas, siis seda, et ikkagi Elva linna elanikud saavad eelis jääb? Just, ei tähenda seda. No, aga siis ongi vastu. Me oleme seda lahendanud siin või arutanud seda teemat korduvalt. Ja ma ütlen, et ega siis see, kui kaks aastat tagasi kaotati ära nii-öelda sisse kirjutud, mis nõue Elva linnaregistrisse ei ole lasteaia järjekorda arvendamisega parandanud. Kui 2007. aastal ma võtsin välja, oli 70 last sellist, kelle isa oli kõrval vallas ja ema oli lapsega Elva sisse kirjutud, sest nüüd on see olukord vähenenud. Sellepärast me ei nõua seda. Aga üks lasteaia koht maksab meile kuskil 2500 eurot, siis me ei saanud ka kohalikelt või naabre vallelt selle teenusest nii-öelda arvet esitada. See on see teema, miks on ära kaotatud vastuvõttu korras. Ega siis Me saame aru, et kui siin võib poliitik tuua näite, et kui ühe lasteaia töötaja juurde oli 10 last sisse kirjutatud, et see ei ole ka normaalne. Põhimõtteliselt see, kes tahab ilmtingimata oma lapse elu lasteaeda saada, see igal juhul leiab selle koha, kuhu ennast ka sisse kirjutada, et see ei ole kindlasti lasteaia järjekohetade põhjus, et see sisse kirjutuse nõue kaotati. Ega lapsed ei käi siia kuskid kaugelt valdades, nad käivad ikkagi ühkuskonna valdades. See asja on natuke kaugel ulatuma. Aga see on kahe aasta probleem ja siis on see probleem lahendanud. Kui see kõrgema sünniga või kõrgema sündivusega perioodi lapsed saavad lasteaeda, siis see läheb normi ja sellisel juhul ei ole ka järjekord. Ega võibolla me saime siin aastaelukus lasteaia direktoriga kokku ja eelmine aasta oli samale täpselt sama juht, et kohti ei saa tegelikult sügise said kõik vajavad lapsed koha. Ja võibolla praegu on sama valikestas.
meil on nimekirja kontrollinud, aga paljud lapsed, kes kas kolivad ära või taha üldse lasteaeda panna, tegelikult seis selgub alles ikkagi mai lõpuks või juuni alguses, kui lapsevanemad sõlmivad ja lasteaeda ei lepi. Nii, ole. Mina küsin küll, et võib-olla sealt tulebki selle 90 puudujavad inimest, et inimesed ei pea jääma siia enne sisse kirjutama ja sellele tänu tasandusfondi maks vähem. Kuidas see rentaalus on, kas on õige, nagu öelda, küsida kõrvalallast seda raha või saada valitsuse üles raha? No, see ei ole päris ka nii. Ütleme, et kui me vaatame, kuhu meid Elvast on inimesed nagu välja lännanud, siis enamus inimesi on läinud Tartusse või Tartu ümbruse valdadesse, nüüd ei ole rõngu või nõrgulisse kõrstanud omu. Ega tasandusfondi makse oleks suurem küll võib-olla, aga samas see elu ilmselt kiinni maksma ka selle lapse lasteaia kulu. Et ega see kindlasti, kui nii majanduslikult vaadata, siis oleks see kahjulikum. Aga ma veel rõhutan, et see sissekirjutus ei ole küll lasteaia järjekordade kulu. Nii, Petri oli. Ma siiski toetaksin Aare arvamustest. Ma ütlen, üks küsimus on see, et lasteaia koht jätkub mitte, aga see on esiteks see punkt, mille see Aare tähelepanu juhtis, et lasteaia territoorium peab olema nagu selgelt välja toodud ja see peab, kui ta on lasteaia põhimäärus välja toodud, siis kodukorraga ei saa vastuolu minna. See on elementaarne selles mõttes, et näiteks kui minister on määrus, ta ei saa seadusele minna vastuolu. Siin samamoodi, et kodukorras ei saa olla erinevat tõlgendust kui põhimäärust. Nii, Maia, tahab sa kommenteeri selle julgiste kõigega? Toomas nagu põhjendas selle ära, et tegelikult me ju teenindame siiski Elva linna territooriumil olevaid kodanik ja nende lapsi ja kui on vabatumad, siis anname kõige ka koha väljaspoolne inimestele. Lahendusid oleks see, et juba põhimäärus öeldaks ära, et territoorium ei ole ei ühti haldus territooriumiga. Okei. Reet oli ka pisem. Lahendus on olemas, ega ma ütles midagi alvasti oleks, aga lihtsalt oleks põhimäärus ära fikseerida, et teinud piirkond ei ühti haldus territooriumiga. Okei. Nii, taate te linna poolselt veel midagi lisada, otsuseid teha. Nii, panen siis repliike kommentaare rohkem ei ole. Elva linnavalgu määruse, Elva lasteaia põhimääruse projektina teile hääletusele. Kes on selle poolt, palun käega hääletada. Kaks teist poolt, kes on vastu, erapooletud. Protokollide, vaan määrus vastu.